Kai ku ca. Kan caan kan van domh colh lai. Tuzan zong amah thangṭhat kho dingin kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭha ko seh. Amah thangṭhat ding a ra chuakmi hika hin fanu fapa hna nan cung zongah kan i lawm. Bawipa nih thlaw in chuah ko hna seh ti kha van chim ṭhan ta kan van duh. I tuzan hi a ra chuakmi hi mi van ṭha kan si. Zeicahdah mi van ṭha kan si ti ahcun a thangṭhatnak inn i hong chuah hi mi van ṭha ngaingai kan si. Duh duh ahcun chuah lo khawh, duh le chuah khawh dirhmun a dirmi kan Pathian biak aa thimmi hi mi van ṭha kan sinak kha a hong si i tuzan ah a ra chuakmi vial vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa zong aa lawm hrimhrim lai ti kha van chim ka duh. Cun cun pakhat te YouTube ah thawngṭha ka ngaimi te pakhat te van chim ka duhmi cu thazaang ka la ngaingai. I nan nih zong thazaang nan la lai tiah ka ruah. Ka khat te si. I tuzan hi nithum zan khawmh a si i i khawmh khawh a si, duh lo le i khawmh lo khawh a si. I si hmanhsehlaw a khawmh ah hin cun ka tim lai, ka kal lai ti kan thinlung kan van thleh i khawmhnak kan van hoi ah khin Pathian thluachuah kan hmu cang a ti. Le cu ruangah cun Cu ruangah cun mi vanṭha ngaingai kan si ko. Khawmhnak van hoi i a biakinn thiang van panh hi van ti kha van chim ta ka van duhmi ka si. E tuzan chairman hi keimah Upa Ngun Hup Lian ka si lai. A dang hi zeihmanh aa thlenmi um lai lo. Mah le caan cio te thawh khawh le hman khawh kha van i zuam te ko u. A donghnak zong ka dir hlei ti lai lo. Atu hi ka dir donghnak si ko lai ti kha ka hmun ah khan van chim ta ka van duhmi si. Kan pumhruaitu Baibal kan van rel ko lai. Bawipa cu a zungzal in ka lawmh lai. Amah thangṭhat cu a ngol in ka ngol lai lo. A tuahmi thil ruangah khan ka thangṭhat lai. Hremnak a ingmi hna nih thei u law i lawm tuah u. Bawipa lianhngannak cu chimṭi u sih law a min cu thangṭhatṭi u sih. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacamnak caan si lai. Kan zapi te thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, dawtnak na khatmi sertu a nung kan nih kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah na min lian ngan thangṭha ko seh. Bawipa nangmah nih nunnak damnak na kan zaangfah i tuzan caan kan phak khawhmi hi kanmah tein kan i humhim kilven khawh ruangah si loin kan sualnak nakin kan tlamtlin lonak nakin Bawipa na vel na ṭhatnak a ngan tuk cah tuzan caan kan phak khawhmi a si. Bawipa na cungah kan i lawm. Hi hmun ah Bawipa atu ah chairman nih a rel bantukin Bawipa thangṭhat hi zeitik hmanh ah ka ngol lai lo. A ṭhatnak chim hi zeitik hmanh ah ka ngol lai lo a ti bantukin na fale kan nunnak thawh dongh hlan tiang hi nakin nangmah thangṭhat duhnak lungthin zong kan neih chin lengmang na Thiang Thlarau nangmah tu nih kan zaangfah ko. Tuzan caan na kan zaangfah caah hi hmun a rami na fale Bawipa hi hmun kan rat tikah a cheu Bawipa thinlung fak in maw, Bawipa ngaihchiatnak he maw, Bawipa lungretheihnak he maw, thazaang der in maw hika hmun ah kan ra kho men. Bawipa na sin kan rat tikah Bawipa tu chun tu tuzan caan kan hmannak ah Bawipa na la thiang in na bia in tuzan caan kan hmanmi vialte Bawipa nangmah sunparnak ca siseh law Bawipa thinlung taksa thlarau kan dam kan luat Bawipa nangmah sunparnak a langh khawhnak hnga caah tuzan caan kan hman ning vialte zong Thiang Thlarau nangmah nih kan umpi lam kan hruai ko. Kan i lawm tuk, kan nunnak kan caan zeizong vialte na kut ah chung, na kut chungah ummi si. Na sunparnak ding ca si dih ko hna seh tiah thihnak nih tei khawh lo kan Bawipa Jesuh Khrih na min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Atu zong dir kho paoh kan dir hna lai i. Kan sining dihlak, kan nunnak dihlak, kan aw ngeih dihlak in Bawipa thangṭhatnak hlan kan pe ṭhan hna lai. Ka hngalh khawh lo mi thil vialte Jesuh sinah ka ratpi. Ka hngalh khawh lo mi thil vialte Jesuh sinah ka ratpi. A biakamnak ka zumh caah lungtuai in ka um lai. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Kan zate kan ṭhu hna lai. Sile a hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Upa CE cawnnak kha kan van peh ṭhan hna lai i kan hnu zarh kha camp ah khan van kal caah khan ka van um kho lo i tulio kan van cawnmi cu Bible ca chungah hin Genesis in Biathlam tiang Amuru cu Jesuh Khrih kha a si i cun Genesis ah Jesuh Khrih a hmanthlak, Exodus chungah Jesuh Khrih hmanthlak tiin Genesis biathlam tiang Jesuh Khrih a hmanthlak kha khan hmuh khawh a si. Le Biakam Hlun zongah hin prophet hna nih a phunphun an rian kha um ko bu ah a biapi tein an chim duhmi focus tein Prophet an ṭuan hnawhchan cu mi khamhtu Jesuh Khrih a Messiah a chuak te lai timi kha Biakam Hlun i prophet hna nih khan an rak chimmi kha si i Biakam Hlun chungah hin Jesuh Khrih kong tampi an rak chim chungmi kha um le a zapi kha cun van ṭial cawk awk si lo caah khan hika hmun ah tlawmpal tete van chim ning law Biakam Hlun i atu i ka van langhtermi tete hi Biakam Hlun chungah Jesuh Khrih kong an rak chim chungmi kha si i Biakam Thar ah a tak in a tlinnak zong kha Cathiang chungah khan kan hmuh khawh i i a biana ah Genesis an kan pathum a hme hlei nga chung hna khan cun virgin bat in ti pa ci tal loin Jesuh Khrih cu a chuak te lai timi hna kha Genesis pathum hlei nga chungah khan rak chim chungmi si i cucu cu Galati a ngan pali a hme pali in panga cucun Mathai pakhat hlei chungah khan a tak khin khan a tling. Cun Satan lu kha a rial te lai timi zong kha Genesis pathum hlei nga ah khan a rak chim chungmi si i cucu lila zong cu Hebrew a ngan pahnih im hi hleili chungah khan khan a tlinnak tete Bible ca nih Jesuh Khrih an rak chim chungmi kha Biakam Hlun an rak chimmi vialte kha Biakam Thar ah khan a takin a tlin dihnak kong kha Cathiang chungah khan kan hmuh khawhmi kha a si i pakhat nu pakhat pakhat nu pakhat hnu pakhat cun ka van chim ti lo a van rauh tuk sual lai caah khan i Bethlehem ah a chuak lai timi zong kha Micah nih a rak chim chung i cucu Matthai chungah khan a takin a tling. Isaiah chungah cun cu khamhtu cu thah a tong lai timi kha an rak chim chungmi zong kha Matthai chungah khan a tling i misual mi hna vawlei a sualnak caah a thi lai timi zong kha an rak chim chungmi zong kha Johan kuatkhatnak pahnih pathum ah khan a tlinnak tete kha tampi kha um i a tang bik i Zechariah chungah ah khan cun hi phaisa 30 in leirawl a si lai timi hna zong kha a tak prophecy an rak tuahmi zong kha Mathai 26 hlei hlei nga khan a tak khan a tling dihmi khi si i cun Cathiang kan rel tikah hin Genesis in Biathlam tiang hi Jesuh Khrih hmanthlak a si ti kha a tak in cu Bible ca a reltu hna nih cun kan hmuh khawh a hau, kan hmuh thiam kha a hau. Khi kan relmi nih hin zeidah a sawh duhmi si timi kha khate kha Cathiang a reltu nih cun a tak in kan van i fian dingmi kan hmuh khawh dingmi kha a biapi ngai. Le hi zawn te hi van chim ta ka duh i Exodus a ngan 12 a hme panga khi ka man zoh tikah Lanhtak puai lai kong i Pathian nih Moses Moses hmang i Moses sinah Israel mi pawl hna kha a chimhmi hna kha si i cu Lanhtak puai lai ni ah tu an thah dingmi tu cu an thah lai i kha tu an thahmi a thi kha kutka ah an neh dingmi tu cu khi hmape a nei lomi kam kha le chim ah khin cun a lu in a kepi tiang kawl cun a pit a nasa kan ti ti soisel awk pakhat hmanh a um lomi hmape pakhat a nei lomi a si lai timi kha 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 a rak a hmanthlak cu khoika dah a va langh ti si khin cun Hebrew a ngan pakua a hme 14 le Pirakol khatnak a ngan pakhat pakua 19 khin a va lang i cucun Makka 14 50 thum in 50 56 khin a lang le An i hranak ni ah tuu cu lak si i cu tuu lakmi hmanh ah cun an fa tuu lakah cun a fa pa a si lai i cu pa hmanh ah cun upa bik a si lai timi kha cu hi Lanhtak Puai ca i an hman dingmi tuu i a requirement kha si. Le ni 14 ah khan cu cu tu cu tuu cu thah ding kha si. Le a sullam cu an i hra in nili karlak chung kha kha tu kha chungah hin zeital hmape um hna maw um lo timi kha ṭha tein zoh ta hau. Zeirong ti si si ahcun kha bantuk tiang in an sual kan ti hna maw cuti so Israel mi hna vanmi vainam in an luat khawhnak ca ding i a luattertu cu cu tu thisen cu khi hmape a neimi kan ti lai maw ti si lo si le pakhat khat i chuin chut a neimi a si lo dingmi kha Pathian nih a duh caah nili chung ka tu kha a lu ah hin zeital hmape um hna maw a ke ah hin a pum ah hin hmape um hna maw timi kha nili chung ṭha tein an zoh ta a thian ti hnu lawng ah khan kha tu kha thah i mah kha khan zeilo ah vampang kutka ah khan neh kha si le hika zong ah hin maka a ngan 14 53 53 60 chungah 60 chungah zeidah kan hmuh ti si si ahcun Jesuh Khrih kha Farasi mi hna le Sadusi mi hna le nawlbia in a thiammi hna nih Jesuh Khrih kha a sul an kawl. Le atu ah hin nannih kannih hi US ram chung i expat timi cu um rih seh. Law lei i a thiammi a cawng cuahmah mi nih hin kan sual rak kan kawl seh law for example a kan hmuh la. Natin Jesuh Khrih cu amak bakmi cu amak bakmi cu nawlbia bak i a thiam sangmi atu Farasi kan timi hna pawl cu zei si ti si ahcun Genesis in Deuteronomy tiang khi baihat in an thiam hau zoh lo bak in an thiam hau le cu lio cun Bible ca kan timi cu atu bantukin Genesis a ngan pakhat a hme pakhat ti um lo cu Bible ca an ṭial lio ah hin a ngan le a hme ti um lo hi cu minung nih a rel fawinak ca dingah an phuah cawkmi khi si. Hi Jesuh tik Jesuh Khrih chan lio ah cun Biakam Thar a um lo, Biakam Hlun lawng hi um i cu Biakam Hlun ah cun zeidah um ti cun Genesis an ti kha cun Genesis a ko. A chapter a hme a ngan i ti zeihmanh a um lo. Khakha bak kha Genesis in Bathlam tiang bahat in an thiam. Bahat an thiam i minung pakhat sual an kawl duh ahcun cuka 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 zawn ah cun cucun ai ṭial i atu na nunning ai kal ca na sual ti kha anmah Israel mi hna pawl an sual kha fawizang tein an cawih khawh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu nawlbia a thiammi a sangsang timi Farasi le Sadusi mi pawl hna le nawlbia thiamsangmi bak nih a sual an kawl i an hmu lo. A sual phawt an thei lo. Khakha zeidah a langhter ti si khan cun hi Exodus a ngan 12 i panga i a rak chimmi kha Jesuh Khrih khan a tak in a tling cu. Zeiruangah sualnak a kalpi khotu lila cu amah kha dawh sualnak ah a nunnak ah sualnak pakhat hmanh a um lo dingmi kha si cu. Cuacun Johan nih zohmanu khi sualnak a kalpitu tuufa khi tiah Jesuh Khrih la kha a tinak kha rak si cu. Le khi khi Exodus a ngan 12 a mi hlei a mi panga chung i a rak chimmi kha Jesuh Khrih kha a rak si. Amah lawnglawng kha sual vawlei sual kalpitu dingah a qualify mi kha si. A dang cu sual kan kawl seh law Farasi mi hna nih sual kan kawl seh law phone zak te kan hmuh la ahohmanh kan qualify lo. Jesuh Khrih cu an zapi tein a thiammi pawl he Farasi pawl he Sadusi pawl he hmunkhat te ah an i an i pum i Jesuh Khrih cu a sual an kawl i sual phawt ding a sual an kawl i pakhat hmanh an hmu lo. Kha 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 Biakam Hlun chung zongah takhan a rak langhtermi kha Jesuh Khrih ah takin a rak tling. Cun Micah a ngan panga a hme pahnih ah khin Jesuh Khrih cu Bethlehem ah a chuak lai ti kha prophecy a rak tuah i cucu Matthai a ngan pakhat a hme Matthai a ngan pahnih a hme pakhat in paruk ah khin a takin a tling taktak. Zeirong ah dah cucu si hna? Zeirong ah dah Bethlehem thengtheng te cun Jesuh Khrih cu chuah dingin Micah nih cun prophecy cu a rak chim hna. Le Christmas lai pawl cun hi Jesuh Khrih chuahkehnak kha kan rel lengmang khi si kaw Luka a ngan hlei Luka a ngan pahnih a mi hlei hnih ah kan hei hmuhmi cu cun hihi nan ca i hmelchunh hmelchunhnak cu a si lai ngakchia te pakhat cu puan in an zual i ti puan in an zual i timi khi Bible ca khi an ṭial tikah khin ṭial sawh khin an ṭial lo sullam te kha rak nei peng le a zeitik kum in ti cu ka thei lo nain hi Israel mi hna kum caan saupi an van kal hnu ah kum khat voi khat tlangbawi ngan bik nih the high priest nih sual ngaihthiamnak ca dingah hmun thiang bik ah lu in raithawinak tuah hau kha raithawinak i an tuah dingmi vialte kha Bethlehem Bethlehem khua khin an lak Bethlehem khua khin kan chim ahcun Bethlehem khua cu tu a chuah dohnak le tu an congh dohnak hmunhma kha si. Cuacun cu bantuk i kum khat voi khat sual tlangbawi a ngan bikmi nih raithawinak ca dingah tiah Bethlehem khua khan an va kal tawn i mah kha tu cawngtu pawl nih khan cu tu nih fa a hrinmi kha an zoh i pa a si si ah khan cun pa a si si ah khan cun mah kha hmasa bik ah zeidah an tuah ti si ah khan cun kha tu te kha puan in an oih ta puan in an oih i ka khan ṭha tein an check ta ṭha tein an check ta oh a chuah le cangka tein a zeihmanh a lu in a ke tiang soisel awk pakhat hmanh a um lomi hmape pakhat hmanh a nei lomi a si sia khan cun hihi cu an ti le a dang tein an chiah i kha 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 kum khat voi khat sual kum khat voikhat tlang tlangbawi ngan bik nih raithawinak tuahnak tuahnak ca dingah khan an zuat. Cucu cuacun khakha kha an rak tuah tawn ning kha si i cuacun hi Micah zong nih hin khakha kha hi Israel mi nih hiti hin an rak tuah ti lai ti kha a rak hmuh chung caah cu sualnak a kalpitu ding Jesuh Khrih cu Bethlehem ah a chuak te lai timi kha prophecy a rak tuah chung. Cuacun dawh Jesuh Khrih cu a chuak i hika hin a chuah tikah khan anmah hi tucawngtu pawl zong nih an fian tukmi cu an fian tukmi cu tlangbawi ngan bik nih sual raithawinak ca dingah a tuah dingmi tuu cu a chuahka tein zeihmanh zeihmanh a lu in a ke tiang soisel awk pakhat hmanh a um lomi a si lai i a ke nih vawlei a phak hlan ah tu cu tawng tu tu cu i tu cawng tu cawngtu hna nih cun puan in an oih lai i a dang he tu he cawh loin amah tein an chiah lai i cuticun an ṭhenter lai i nikhat khat ah tlangbawi ngan bik nih raithawi dingah a hman te lai timi kha tu cawngtu pawl an theih pengmi kha si. Cuahcun daw Pathian nih hmelchunhnak ca dingah a ti i zei si puan in an zual lai i tinak kha si cu. Cu puan in an zual ti a sullam cu zei si? Ka ka hi hi cu raithawi raithawi dingmi ah a qualify mi si tinak kha a hmelchunhnak hi rak si. Le cuahcun Pathian nih takhan vanmi pawl hna kha a chimh hna tikah khan vanmi hmang in kha tucawngtu pawl kha a chimh hna tikah khan annih nih an fianmi cu e raithawinak ca dingah a qualify mi kan ti lai cu ti mah hi pei a ra cang hi ti kha annih nih cun an theih colh kha khan theih colh an rak tuah pengmi kha si. Cuahcun Jesuh Khrih zong kha Bethlehem ah khan a chuahnak khi si i cucun Bethlehem kan timi cu hi Mirang holh in van chim si khan cun House of Bread ti an timi si i changreu a chuahnak hmunhma kan ti lai cu ti mah kha si le changreu inn kan ti hna maw cucun changreu a karhnak changreu a chuahnak hmunhma ti kha si. Cuacun Jesuh Khrih nih zeidah ti Johan a ngan paruk a hme 51 ah cun vancung i a rung ṭummi nunnak changreu cu keimah hi ka si hi changreu a eimi paoh cu zungzal in an nung lai tiah ti. Cucun hika hin Ephrath timi zong khi zei si ti si khin cun fruitfulness ti si i cu a sullam cu fruitfulness fruit fruitful kan timi cu karh khi si karh cu cun theipar ṭha tlai ti kha si i cun ka cun Jesuh Khrih zeitindah ti Johan a ngan hlei nga a hme pret ahcun nannih nih thei tampi nan tlai thawng in ka pa sunparnak kha nan langhter i cuticun ka zultu i nan can nan can ning cu a si tiah khin a ti. Cun Jesuh Khrih Bethlehem i a rak chuah kha sullam a neimi kha si. Tak ngai ah khan cun Jesuh Khrih kha a nu le a nu le a pa ei kan ti hna maw Joseph kha taktak ngai ah khan cun zarua Bethlehem ah khan an ṭhang lem lo cu Bethlehem ah khan an um lem lo mah kha a ruang tampi ruangah Bethlehem kal ding ah khan Pathian nih amah cozah pawl uktu pawl rian hmang khan a rian a van ṭuan i Bethlehem ah cun an kal i Jesuh Khrih kha a chuah khan Bethlehem zong khan a ṭhang a ṭhang hlei lo kha takhan Nazareth khua khan takhan a kir ṭhan le kha vialte hna zong kha pakhat le pakhat a rak i pehtlai dihmi khi an rak si i amru bik cu zei si Genesis in pathlam tiang hi amru bik cu Jesuh Khrih kong a si. Khakha hmu bu tein thei bu tein cathiang kan rel tikah hin kan ca zongah sullam a nei chinchin lai i kan rel tik zongah hin a thawtnam kha kan teh chin lengmang kan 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 tep chin lengmang lai. Cuacun cathiang cu dam na duh si si ahcun dam na duh si si ah khan cun cathiang ah khan kal lengmang ko cathiang ah khan cathiang kha fuh lengmang ko ka catial mi khi hme deuh le fahnak a ingmi hna caah cathiang cu fahnak a ingmi hna caah Pathian zaangfahnak ram hmanthlak map a si thil a dik maw dik lo tahnak biatak a si i Zawtfahnak vialte a damtertu sidawr a si. Sualnak vialte a dengtu, a deng i a khuaitu sobul a si. Cun thiannak ti sama kan bia van ko lo thiannak ziaza ṭhatnak umnak chiahnak a si. Vawlei zeihmanh a si lo le pumsa nuamhnak a phuangtu a si. Upadi a pialnak hnga lo ding tein a kaltertu dinnak a tlaitu a si. Ziaza le dinnak biaceihtu bawi hna caah a tlingmi phung rule mu RUL rule rule a si. Bible tluk in na nun an sersiam khotu cauk pakhat hmanh a um lo. Cuacun hi vialte hi Bible ca nih a kan tlaih dihmi khi si i caan a um caan a um tikah Bible ca hi ṭial si hlah seh law timi Kennedy nih a ṭialmi cauk a ṭialmi a caan a caan ka neih si le ka van ka van chim ka van chim ṭhan te lai. Cun cathiang in na nun hrimhrim a herh. Kha kha kanmah pumpak cun cathiang in ka nun hrimhrim a herh. Cathiang in na thih hrimhrim a herh. Biaceih ni ah cathiang hmang in biaceih na si lai. Cathiang hmang in khamh na si lai i na si lai asilole cathiang hmang in sualphawt na si lai. Cucaah cauk vialte nakin cathiang cu duh law dawh love cauk vialte nakin cathiang cu man nei ah chia man nei ah chia zungzal. Cauk vialte nakin cathiang cu rel cathiang cu rel deuh. Cauk vialte nakin cathiang cu hlathlai study deuh le hlathlai timi zawn te ah hin cun kan i Laimi cu tlawmpal te kan chanbau. Rel tiang lawng kha kan i cu dirhmun kha kan si rih i hlathlai taktak kha cu kan hlathlai kho deuh rih lo le hi zong hi lei zong hi kar kan hlan hau. A rel lawng rel ṭung i fian lo cu saka ah kal i sa loin rak tlun bantuk he ai khat. Te cuacun ka chim peng kha cathiang timi cu rel ding si na belte in a dihnak cun rel ding si lo. Nikhat ah chapter pali panga hna rel i zeihme ka rel ti zong fian lo i cu i khu i tuni ah chapter panga paruk ka rel ti i zeihmanh fian lo kha zei dah ai khah ti si si ahcun rawl ei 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 i lemh lo in chak he ai khat. Zeitik hmanh an paw khim lai lo. Cucaah cun cathiang cu kan rel vek vek si si ahcun rel kha relmi zong kha tuaktan ve cucun ruah pah ve kha a hau. Le caan ṭha ka neih tikah meditation timi Bible ca meditation timi la holh in a leh van har ngai le ruah khi le a si deuh hoi ṭung lo. Le khate zong kha a biapitnak kong kha a caan cun chim ṭhan khawh ka van i zuam ti la. Cucaah cun cathiang cu mah hi rel lengmang ko hna si hi zeizong vialte kan hrampi a si i kan rel tik tu tu ah khan a dihnak in si loin a herh a si khawh lo bang ah khan cun a hme pakhat te kha va rel law kha a hme pakhat na relmi te kha thukpi khan va ruat ko. Mah kha na ca zongah na nun an siamtu, na ruahnak an thlengtu, na nun an thlengtu, na hmuhning an thlengtu thil tampi a si lai. Cun a relpi lawng rel i ruah lo kha cu tuna ka chim bantuk khan rawl kha ei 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 i lemh loin chak bantuk he ai khatmi kha si. Le kan chim khawhmi cungah Bawipa nih kan zapi te thluachuahnak kan pek piak u seh. Pathian sinah kan chaw kan ap hna lai, thla ka van cam lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Ka Pa tuzan lei caan zongah ka Pa nangmah nih damnak hnangamnak lawmnak na kan pek i ka Pa na tlang thiang ah ka Pa kan hon chuah khawh. Ka Pa kan caan chungah nang nih na kan umpi kan lawm tuk hringhran. A thiangmi ka Pa tu caan ah Nangmah nih thazaang na kan pekmi, nangmah nih ṭuan khawhnak na kan pekmi, nangmah thluachuah kan relmi chungin ka Pa chaw kan, kan sining cio tein na sinah kan na pek cang lai. Ka Pa hi kan chaw hi nangmah nih Bawipa Na sunparnak, na lianngannak, na fale cungah na langhter bantukin Bawipa hi chaw nih hin ka pa nangmah na rian thiang ah ka pa rian ṭuanmi si ve selaw ka pa kan thinlung kan nunnak kan zeizong vialte a buin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in singlawm thla ka cam kan biakmi Pathian nung. Amen. Tlangcar cungah tilawng cu a ser i a hmutu hna. Joseph cu a unau nih Egypt ram ah an zuar. Pathian hmai zoh in dingfel tein a nung. Kan Pathian nih a philh hrim lo, amah ṭantu cu mangṭam chung luattertu ah a hmang. Mufian a har e Bawipa na khuakhan cia hi lei fimnak mit cun hruh bia an cang tawn. Minung fimthiam hna cu rinsan tlak an si lo. Thlarau mitfiannak tu run kan coter. Daniel cu Pathian sinah zungzal in thla a cam. Chiandeih thong chung thla ko hna hmanhseh, a zum ning bang Bawipa fialnak a lianhngannak nih sahrang ka hmanh kha a siter ko. Mufian a har e Bawipa na khuakhan cia hi lei fimnak mit cun hruh bia an cang tawn. Minung fimthiam hngalhnak cu rinsan tlak an si lo. Thlarau mitfiannak tu run kan coter. Mufian a har e Bawipa na khuakhan zia hi lei fimnak mit cun hruh bia an cang tawn. Minung fimthiam hngalhnak hna cu rinsan tlak an si lo. Thlarau mitfiannak run kan coter. Thlarau mitfiannak run kan coter. Kan zapi in dir hna seh. Tuzan lei Bible ca kan rel dingmi cu Psalm number 38 caang 1 in caang 22 tiang a si lai. Kan dih tein Bawipa Tuzan lei cathiang kan rel dingmi cu Psalm number 38 caang 1 in caang 22 tiang si te lai. Cun kan dih tikah ahohmanh ṭhu lo Bawipa thlacamnak kan peh te hna la. Kan hmuh ahcun rel hna usih. Bawipa na thin hung hlah law ka si hlah. Na thin hun in dan ka tat hlah. Dan cu na ka tat cang i na ka hrem cang. Na ka tuk cikcek cang. Na thin a hun caah ṭhalo tein ka zaw. Ka sual ruangah ka pum cu a dihlak in ka zaw. Ka sualnak tilet chungah ka pil i ka sualnak cu a ri caah tangah an ka hnuh. Ka hruh caah ka hma cu a thu i a maan. Ka keng zong a kul dih i ka ril ko. Chun nitlak ngaihchia in ka um. Ka tak cu fakpi in a lin i zual ngai in ka zaw. Ka tha a dih cikcek i ka ril ko. Lungrethei le sivang in ka hram. Bawipa ka duhmi cu na hngalh. Ka hramnak ka hram Ka lung a tur, ka tha a dih i ka mit a maw. Ka hma le ka rung ruangah ka hawile ka innpa nih aa naih hmanh an ka duh lo. Ka chungkhat hmanh nih an ka hrial. Thah a ka duhmi nih rap an ka chiah hnawh i ka cungah fahnak tlunter a duhmi nih khan kan in hloh cang lai tiah an ka tlerh. Keimah hrawhnak ding kha chun nitlak in an i Hnachet bantuk ka si i khua ka thei kho lo. Holh aa bantuk ka si i ka holh kho lo. Khua a theih lo ca i an chawnh tikah zeihmanh a let kho lomi hna bantuk ka si. Bawipa, nangmah kha kaan bochan. Bawipa ka Pathian, nangmah nih na ka leh lai. Harnak ka in ruangah ka ral hna hi diriam in umter hna hlah. Ka tluk hi an i porhlawtnak ah canter hlah. Ka tlu dengmang i ka nganfahnak nih hin a ka tlaih peng ko. Ka sualnak cu ka phuan hna, asinain lungrethei in ka um ṭhiamṭhiam. Ka ral cu ngandam le thazaang ṭhawng in an um ṭung. Sullam um loin a ka huami an tam tuk. A hmaanmi thil kha tuah kaa zuam caah ṭhatnak cu chiatnak in a lehrulmi pawl nih khan an ka doh. Bawipa, ka hlawt sawh hlah, ka Pathian, ka kaltak sawh hlah. Bawipa, ka khamhtu, atu ah ka bawm ko. Bawipa thlacamnak kan pe hna la. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Zapi thlacamnak kan peh lai i tuzaan cu zaangfahnak tein a dammi paoh cu khupbil bu tein thlacamnak kan nei hna lai ti kha ka van in sawm hna. Tuzaan tlangvuak kan cam dingmi cu a zawmi vialte pumsan dam a herhmi vialte caah thla kan cam lai i hleicen atu tiang zong sizung ah ai, ai zoh cuahmahmi Pu Van Hre caah hleicen thla kan cam lai. Cun thaizing in zarhteni tiang tuah dingmi CBC USA BT meeting caah thla kan cam lai i kan Khrihfabu zong in kan nu kan pa hna minung pahra a kal kho ding an si. Thaizing tuzaan a kalmi zong an um. Thaizing zingka a kal ding lawng te an si. An meeting zong a tluan nakhnga an ca thla kan campiak hna lai. Home Crusade hi kan peh cuahmah. Ika kip ah sang kip ah kan peh i thaizan zong hi Calvary sang ah Greenwood khi Calvary sang kan timi si i khi sang ah khin peh ding an si. Cun Greenwood hi sang thar a si caah a min Viber group an tuah i kan deacon upa pawl nih Viber group ah min cazin a pe rih lomi ai tel rih lomi nan um ahcun Greenwood sang kan deacon upa ka hin Pu Thawng Lian Cung le Pu Than Tlung cungah sinah khan pek khawh a si lai timi te kha ka van in sawm duh hna. Sang dang zong mah le sang ai theih lomi nan um sual ahcun vei ah information kha rak pe cio te hna u ti zong kha ka van in sawm duhmi hna a si. Kan cam tawnmi American ram le Kawlram ca thla kan cam rih lai. Cun pumhkhawmh lei ah kan fel nakhnga zatchiar te zong kan cam si lo mei kan ṭhutdan a khat chin lengmang hi aw Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun pastor le EC paoh cu hika hmai ah nan ṭhu cang lai hmai zarh in cun mu pastor le EC caan a nei lomi hika hin nan kan ṭhut piak lai. Deacon pawl kha hika hin an ṭhu cang hi. Le takhat tein khan ṭhutnak kha ve ah kan van siam rem lai le atu hna cu hi kan khat ngai cang i Bawipa min kan thangṭhat khat chinchin ding in thla kan cam lai. Siahcun kan serem ning cio in bikin kan khup kan i bil lai khup bil kho paoh cu thla kan cam hna lai. Keimah nih donghnak ka tuah lai. Hallelujah kan Pathian ka Pa kan i lawm na min thangṭhat si ko seh. Na dawtnak le na velngeihnak a len ngan caah tuzan zong nangmah nih caan ṭha na kan pek i kannih Khrihfabu hna na hmaika ah na tlang thiang ah a rami siseh online ah kan pumhpimi siseh an dihlak cungah kan i lawm i caan ṭha na kan pek caah na min thangṭhat in um ko seh. Na hmaika i kan kunnak ah hin kan sualnak kan palhnak kan tlamtlinlonak kan ngaithiam ko tiah zaangfah kan in nawl ko. Fapa Jesuh thisen in na kan ngaihthiam ca zongah kan i lawm i na min cu thangṭhat in um ko seh. Hallelujah kan Pathian. Nihin ah pumsan dam a herhmi kan u kan nau hna tampi an um rih. Pumsa in damnak tling an hmuh nakhnga an ca thla kan campiak hna. A bik in sizung ai thlop cuahmahmi Pu Van Hre ca thla kan cam i nangmah ṭhawnnak hmual in leng ṭhan rih ko tiah zaangfah kan in nawl ko. Taksa hrimhrim in damnak a hmu i thinlung thlarau zongah damnak hleice na hmuh nakhnga a ca thla kan cam. Hallelujah kan Pathian hika American ram pumpi ca zongah thla kan cam. President Trump le cozah thar ca zongah thla kan cam i ram le miphun ca an cawl an canghnak ah nangmah fimnak an lak i nangmah thiamnak an lak i nangmah upat bun le toidornak te he ram a hruai khomi nangmah bochan buin a kalpitu an si nakhnga thla kan campiak hna. Hallelujah kan Pathian kan Kawlram le kan Lairam ca zongah thla kan cam rih. Kan Kawlram ah hleice in kum li chung hi bantukin buaibainak le harsatnak tang i kan um lio ah hin nangmah nih na kan kaltak lo i na kan umpi i lam na kan hruai ti hi fiang tein kan hmuh caah kan i lawm tuk ka Pa na min cu thangṭhat in um ko seh. Hallelujah kan Pathian kan Kawlram zong hi ka Pa nangmah nih na luatter lai i uknak ṭha zong na kan pek lai i uktu ṭha zong kan hmuh nakhnga na kut thiang ah kan ap i nangmah kan in bochan caah hin a tlam a tlin na tlinter hrimhrim lai ti kan zumh i kan i lawm ko na min thangṭhat in um ko seh. CBC USA BT meeting zong thaizing in maw kan pa Farm Baptist Church Chin Baptist Church ah a tuah ding an si. Kan Khrihfabu in kan nu kan pa hna bochanmi kan hruaitu upa pahra zong a kal ding an si. Kan Pathian ka Pa nangmah nih zaangfah hna law CBC USA zong voi 21 tiang tuah khawhnak caan na kan pek i hi bantukin maw kan Pathian hi American ram ah nangmah min sunparnak caah na kan sertermi kan ruah tikah kan i lawm hringhran i hi an biaceih an khuakhannak zongah nang nih telpi hna law nangmah velngeihnak le zaangfahnak thuk khun i kan hngalhnak zongah cang hram ko seh tiah thla kan cam. Hallelujah kan Pathian home crusade zong kan peh cuahmah sang kip ah crusade kan tuah inn kip ah crusade kan tuah mino si ah siseh kan fale ca ah siseh upa kan dihlak ca siseh kan tuah hna thaizan zong hi Calvary sang ah thok ding kan si a sang men in tuah ding an si nangmah nih speaker le hruaitu vialte le a kai dingmi vialte thluachuah pe hna lo tiah thla kan campiak hna thlarau lei ah i ṭhanghphawknak kan nei i thlarau lei ah i tharchuahnak kan nei i nangmah hmaika ah biatak in kan nun chin lengmang nakhnga kan Pathian Jesuh thisen in a kan tlanhnak hi a sunglawi tukmi a si zia le a man a sung tukmi a si zia hi pumpak cio nih kan hngalh i nihin ah CEBC member kan si lawng hi siloin cunglei ah member tling kan si nakhnga zungzal nunnak a ngeimi kan si nakhnga a tep ciami kan si nakhnga na kut thiang ah kan i ap ṭhan a si. Maw kan Pathian kum pumh khawmh zong hi nangmah he pehtlaihnak ah i hawikomhnak ah Zumtu pakhat le pakhat i hawikomhnak zongah a kan bawm ngaingai tu a si. Zarhpini pumhnak lawng si loin nithum zan pumhnak zong nangmah nih na kan tuahpi i nikhat hnu nikhat zarhkhat hnu zarhkhat in na ṭhanter cuahmah a minung zong na kan ṭhanter thlarau thinlung thlarau zongah na kan ṭhanter lai ti kan zumh i kan i lawm ko. Kan ṭhutdan hrimhrim zong hi aw ka pa thla kan cam i hi ṭhutdan ah hin a ṭhu hnga dingmi vialte nangmah nih na van hruai hna lai caah na min thangṭhat in um ko seh. Tuzan na salpa nih thawngṭha a kan chimhnak cung zongah kan i lawm. Nangmah nih na pekmi na bia fiang tein chim i chimtu ngaitu kan dihlak caah hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko. Na sunparnak a langhnak caah cang zungzal ko seh. Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Bible ca kai thimmi kha ka van rel colh ko lai i Bible ca nan ken ahcun van i kau cio ve u law Johan dal riatnak a hme hleikhatnak te kha si lai. Hleikhatnak bi nak ti kha van rel ka duh. Cu tikah Jesuh nih kei zong nih sual kan phaw ve lo. Va kal law a sual bel va sual ti hlah tiah a ti. Va kal law a sual bel va sual ti hlah tiah a ti. Cathiang thluachuah a petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le a Bible ca hi kai cathiang kan relmi tu hi cu a text tu hi cu van chim ti loin va kal law a sual belte va sual ti hlah go and sin no more timi hi tuzan caan ah van chim ka duhmi ka si i kan nu thla zongah khan sual ṭih a nun zia sual nih kan nunnak ah zeitin thil a kan tuah timi kong zong kha ka van chim i tuzan caan zongah hin hi sual kong he pehtlai in van van chim le van nolh ṭhan kha ka duh le kan hnu zarh ah kan van chimmi cu Sual timi cu ṭih a nung tukmi kha si i sual pakhat te ruangah Adam le Eve zong Eden dum in ṭhawl an si. Sual pakhat ruangah Hem zong chiatserh a si i sual pakhat ruangah Lot nupi zong cite tungah ai cang i sual pakhat ruangah Aaron le a fale zong mei nih a lemh hna i cucun sual pakhat ruangah Moses zong thasaram car ah a thi i sual pakhat ruangah Achan le a family zong thi dantat an tong i sual pakhat ruangah Elisa a salpa zong hi thinghmui zawtnak nih a phak i cucun sual pakhat ruangah Ananias le Sapphira zong Thiang Thlarau nih an nunnak a lak hna timi kha kan hnu zarh ah khan kan hnu thla ah khan a tawinak in kan van zoh khawhmi kan van chimmi kha si i cun sual timi hi cu sualnak ah hin ai dawh dawhmi pakhat um lo sualnak ah hnemhnak a um lo sualnak ah ṭhawnnak um lo hi kan khap le cem ahcun sualnak chungah hin a ṭhami thil pakhat hmanh a um lo le sihmanhsehlaw minung kan nunnak ah zei ruangah dah sualnak hin kan i chiah peng hi ka Jesuh Khrih nih a timi cu va kal law a sual belte va sual ti hlah tiah khan a ti Na le kei zong hi Jesuh Khrih velngeihnak le Jesuh Khrih zaangfahnak thawngin ngaihthiammi kan si cang si si ah khan cun hi bia hi nangmah le keimah ca zong a si ve. Kan ngaihthiam cang hna, kan ngaihthiam cang, na sualnak kha kan ngaihthiam cang. Cucaah cun va kal law a sual pete va sual ti hlah tiah kan ti tikah hin cuti si ahcun sual lo in kan nung kho maw? Can we live a life of sinlessness? A ngah lo. Sual lo cun kan nung kho lai lo. Sihmanhsehlaw kan duhmi tu cu zei si? Sual lo kha kan i tim peng lai. Sual cin a rami kan si caah sual lo kan i timh bu zongah khan kan sual ṭhiamṭhiam lai. Cu bu i sual kan i timh chinchin si ah khan cun sual sual kan i timh si si ah khan cun sual dingmi cu a tam chinchin. Sual lo cun kan nung kho lai lo. Cun sual timi cu zei hi dah ai khah ti si ah khan cun Martin Luther nih cun pa khabe hmul he a tahchunh. Pa pa kan si cun kan theih ko cu kan khabe hmul a chuak le selo maw kan zia le vekhat kan zia ah khan a tlau dih ko e nate khan zeidah um ṭhan a corh ṭhan a corh ṭhan tikah khan zia lo kan um si si ah khan cun a sau chin thluahmah lai. Cucun sual timi cu Martin Luther nih cun kha kebun hmul khan a tahchunh. Sual cu nitin te na thah na thah lo si si ah khan cun a ṭhang chin thluahmah lai ti kha si ko. Cun a tlau kho taktak lo. A tlau kho taktak lo. Le kha kha a tlau kho lo tiah kan ti i a tiah kan lungdong i sual kha nitin ten kan thah lo si si ah khan cun sual nih kan nunnak kha a ei in a kan ei chin lengmang lai. A kan ei chin lengmang lai. Innchungkhar pakhat zong kan hnu kan hnu kan hnu thla zong ka chim kha innchungkhar pakhat ah minung pakhat a sual tikah kha minung pakhat a sual ruangah khan amah lawng nih a tuar lo. Innchungkhar pakhat ah khan innchungkhar chungah minung pakhat nih a sual tikah khan pa nih a sual tikah ho nih dah ho nih dah a tuar ve? A nupi le a fale nih an tuar. A nupi kha a sual tikah a pasal le a fale nih an tuar. A fale a fale kha chungin minung pakhat khat nih a sual tikah khan a unau le a nulepa nih an tuar. Khakha a neihniam a neihniam bikin kan tuarmi kha si. Cu ahcun zeidah a van i neihniam ti si si ahcun Khrihfabu in si i cucun kan nih cu khua le peng le tlang kha kan uar caah khan cu khua si cu tlang si kan ti i cucun cu Khrihfabu kan ti i sihmanhsehlaw Mirang nih a kan hmuh ning ah khan cun Burmese mi ti kha si ko. Le cu ahcun sual timi hi kan, kan tuah tik poah hin kanmah lawng in a rak dih peng lo. Kan pawngkam in a neihniam bikmi minung hna kha negatively tein impact a rak tuah peng ti kha nitin te kan nunnak ah kan theih peng a hau. Cuacun cu sual kan timi cu zeidah si? Cu sual kan timi cu fih a nungmi Pathian nih a fihmi si. Pathian nih a fihmi si, Pathian nih a fuatmi si i cu sual kan timi cu Pathian nih khi a dir hnawh khawh lomi kan ti lai cu a zoh zong a zoh duh lomi a zoh zong a zoh duh lomi sual a si i cu sual nih cun zei si vancungmi hna kha van in van in a thlak hna. Cu sual nih cun Adam caan lio ah khan vawlei vialte kha cu sual nih cun vawlei vialte kha a hrawh dih. Cu sual nih cun Adam chan lio Noah chan lio khan zeidah tuah? Cu sual ruangah cun ti in ṭawl dih an si, ti in thah dih an si. Cu sual ruangah cun Sodom zong kha mei le kat in khangh an si i cu sual ruangah cun cu sual ruangah cun vawlei vawlei zong hi mei in hrawh a si te lai i cu sual nih cun atu ah hin hell hi a al in a alhter chinchin i cu sual nih cun Fapa Jesuh Khrih kha Calvary vailam ah a phakter. Khakha kan theih ko bu i timh ciammam tein sual kha tuah ding in kan i timh peng si si ah khan cun kan nunnak ah kan kan i kanmah le kanmah question tak tein kan i hal haumi cu Khrih hi ka daw taktak maw? Khrih chungah hin kum taktak maw ti cu kanmah le kanmah biatak tein biahalnak kan i tuah hau. Biahalnak kan i tuah hau. Zeiruang ti si si ah khan cun Jesuh Khrih nih khamh cangmi kan si si ah khan cun hi chung vialte in khamhmi kan si cu. Hi chung vialte in khamhmi kan si. Kha bu i kan theih lo bu kan theih rih lo i timh ciammam tein kan taksa diriamnak ca dingah heh tiah sual kan tuah lengmang tikah khin kan phale chim ah khin cun a hmasa bik ah a ngeih kan chiattermi cu pa le hna nih sual kan tuah tikah khan a hmasa bik i kan ngeihchiattermi cu kan nupi le kan fa le kan Khrihfabu khi a si lem lo. Pa le hna nih theih ciammam tein sual kan tuah tikah khin a hmasa bik i a ngeih kan chiattermi cu a kan tlenhtu pa Jesuh Khrih kha a rak si peng. Hi thil ka tuah tikah hin Jesuh Khrih a ngaihchia lai, hi sual chung i ka tuah tikah hin Jesuh Khrih a ngaihchia lai tiah kan theih ko na bupi i kan tuah lengmang mi khi zeitluk in dah Jesuh Khrih nih oh hi tluk in Calvary vailam ah a caah ka thi cang ko na tiin hi tluk in ka dawtnak hi ziruang hmatu tiang ai fian khawh hna lo ti hi Jesuh Khrih a ngaih kan chiatter a ngaih kan chiatter lengmang cu. Cuacun sual kan tuah lai poah ah cucun sual tuah kan timi cu a lenglei i a va langmi lawng khi si loin ruahnak sual zong ai tel. Ruahnak sual zong ruahnak sual zong ai tel. Kha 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 a ṭha lomi ruahnak kan ruah lai zong ah khan vailamtah kha kan ruah lengmang hau. Khrih kha kan ruah lengmang hau. Zeruang hme Khrih kha vailam ah khan a thih hna. Zeruang hme Jesuh Khrih kha a van sunparnak a van sunparnak vialte kaltak din zeruang hme vawlei khan a rat hna. Kha kha kan ruah ṭhan hau. Kha kha kan ruah ṭhan lo si si ah khan cun sual kha nuam takin kan tuah peng ko lai. Cuacun Jesuh Khrih hi zeiruang ah dah van sunparnak kaltak in hi vawlei ah hin a ra ti zeiruang dah Calvary vailam ah a thih ti kha nitin tein kha kan ruah peng hau. Kha kha kan ruah lawnglawng ah khan nikhat hnu nikhat in sual he kan hlat chin lengmang lai. Culo paoh cun sual nih a kan uk peng lai. Cun hi atu ka van chimmi vialte hi sual nih hin hi vialte hi a van tuahmi ka si i sihmanhsehlaw sual cu cu ahcun ai lungsi maw ti cu cun sual cu ai lungsi rih lo. Sual cu zeitik hmanh ah hin a diriam kho lai lo. Cuacun sual hmete a si tiin maw, sual hmete a hmete a si tiin maw, khi zohchuk tuk zohchuk tuk lai ci. Kan zohchuk tuk sual si si ah khan cun sual hmete zong nih hin sual nganpi tuahnak ca ding ah hin a kan hruaitu lam pakhat a si ve ti hi nitin tan kan theih peng hau. Cuacun sual nih cun zeitluk in na sual zong ah khan na cungah cun sual cu zeitluk hmanh ah a diriam lai lo. Kan phale chim ahcun na thih hnu lawng ah khin na cungah a diriam lai. Na van thih hnu zong ah khan zeidah tang rih lai? Na nupi le na fale, na pasal le na fale kha a van pehzul rih hna lai. Cuacun sual timi cu zeitik hmanh ah zeitik hmanh ah a diriam lai lo. Kan phale chim ahcun van le vawlei caan a dongh hlan chung paoh cu sual timi cu zeitik hmanh ah a diriam um lai lo. Diriam ti kho um lai lo. La zum zumtu zong nih a caan ahcun kan philh tawnmi cu sual timi kan phale cun a nuam ngai ve cu. Sual timi cu a nuam. Cucaah cun dawh khi mi a lem ve cu. Thil ṭha timi cu tuah a har. Tuah a har caah khan zei si pehzulh tein kan tuah kho lo. Sihmanhsehlaw sual timi cu a tuah zong kha a nuam, mi zong kha a lem caah khan sual khat van tuah hnu ah khan cun van pehzulh te khi a fawi ngai cu. Thil ṭha tu hi pehzulh a har. Cucun dawh hi Hebrew a ngan 11 a hme 25 chung zeidah kan hmuh? Moses kong kha si i sualnak chung i caan tawite chung i nuamhnak in Pathian mi hna sin Pathian mi hna sin sifah in in kha ai thim dawh ti. Cucu Moses nih ai thimmi si. Moses nih cun zei si hmailei kong ah zeidah um ti lai ti kha a theih caah atu lio caan i sual i nuamhnak ah khan ai thim lem lo. Sihmanhsehlaw zumtu tam u cu hmailei kong kan ruat ti lo. Zei hi dah kan nu kan nu thla zong ka chimmi kan nu chinchiah ti maw? Sualnak timi cu zei hi dah ai khat? Credit card he ai khat. Credit card cu zei si kan van ziah le van ziah cu a nuam tuk cu ah. Silo ma thlakhat hnu zeidah ra leiba van ra cang. A cham kha a har tuk cang cu. Sihmanhsehlaw hmailei kong a rak hmu ciami, a rak ruat ciami, a rak thei ciami nih khan cun, aw hitihin credit card hi ka duh paoh in ka hman si si ahcun tu nu thlakhat ah hin leiba cu ra lai, tu ni thla hnih ah leiba cun a ra lai, tu nu thla thum thali ah cun hitihin a tu si lai le hitin ka leiba a tam sim lai tiah kan theih cia si si ah khan cun, aw duh ning paoh in credit card cu kan hmang lai lo cu. Moses nih mah khakha a rak hmuh cia. Cu ahcun zei si sualnak ah khan ai peih lo. Cucu kannih zong nih a tak in kan hmuh peng hau. Zeiruangah sualnak kan tuah lio ahcun a nuam ngaimi kha a lo. A nuam ngaimi kha a lo. Sihmanhsehlaw sualnak nih ai tinh pengmi cu zeihmanh si lo. Kan nun hrawh le thah le fir kha si ko. Kha peng kha si ko. Cuahcun sualnak nih hin zeitik hmanh ah minung hi a dongh tiang khi ṭhatnak lei ah a hruai hna lai lo. Sualnak nih a hruaimi hna cu a caan ahcun a ṭha ngaimi a lo lai natein a donghnak i ai timh pengmi cu hrawh le thah peng kha si ko. Hrawh le thah peng kha si. Cun tu zan caan zong ah hin hika hin nulepa u le nau hna a thar in van in theihter ṭhan hna ka duhmi cu sualnak nih ai timh pengmi cu hrawh kha si. Hrawh kha si peng. Zeitik hmanh ah sualnak nih cun nan chungkhar kha an ṭhatnak ah zeitik hmanh ah an fumtom hna lai lo. Ai daw ciahmah tein nan umnak cucun pakhat le pakhat i tlaihchannak tein nan i kar nan hlannak kha hrawh ding in sualnak nih cun ai tim peng ko lai. Pakhat kha sualnak i ai timmi agenda kha si. Cu chung ma chung maw ka nu le pa u le nau hna i paih sual lai usih. Kan i paih lo dingmi kha a biapi taktakmi kha si. Sualnak nih ai timh pengmi cu a donghnak ah ngaihchiatnak kha si peng, lungrawhnak kha si peng. Sualnak nih cun eh hiti hin tuah law, hiti na hmu lai, hiti hin tuah law ti na um lai tiah bia ṭha ṭha, thil ṭha ṭha, hmailei ca zong khi ṭha ṭha biakamnak an pek lai na tein a donghnak i an phakpi dingnak cu thihnak kha si. A donghnak i an phakpi dingmi kha cu rawhnak ṭhiamṭhiam kha si. Cu ahcun sualnak timi cu zeitik hmanh ah a dong a diriam ti kha um kho lai lo. Nangmah an thah lai, nangmah an thah dih hnu ah na nupi maw na pasal maw cungah a kal ṭhan lai, cu hnu zei si na fale sinah khan a kal ṭhan lai, na u na nau sinah khan a kal ṭhan lai, na Khrihfabu khan a kal ṭhan lai. A kal peng ko lai, zeitik hmanh ah a diriam ti kha um kho lai lo. Cuahcun sualnak timi cu kan nunnak ah fak tukin hmunhma a lak lonak ca dingah caan ṭha kan pek lo ding kha a biapi ngai. Caan ṭha voikhat na pek la cangka tein anih cu caan ṭha voikhat na pek la cangka tein a lak colh lai. Zeitik hmanh ah caan ṭha na pekmi kha a tlolh lai lo, tlolh timi nei lai lo. Zeiruangah cu sualnak kan timi cu a kum kum in a kum in a kum a thong leng tiang rian a ṭuan cang ca hin cu sualnak timi cu zei si a rian ṭuan ning kha a thiam tuk cang. Atu hmanh ah hi kan kan nau le pawl USA an umnak kum 20 hmanh si rih lo. Kum 15, kum 16, kum 13 tete si lai, Lai holh hmanh an thiam ti lo. Zei holh dah an thiam? Mirang holh, Mirang holh do lawng kha an thiam. Kum 13 te hmanh kha US ah an um le khatluk in Mirang holh an va thiam sakaw van ruat cio ve ulaw sual timi cu nangmah le keimah kan chuah hlan pi in rian a rak ṭuan cang i minung cu minung cungah rian rak ṭuan cang cu a thiam tuk cang ca hin hi nu hi pa hi zeidah a thazaang dernak si hi nu hi pa hi zeitin dah khua a ruah hi nu hi pa hi zeitin dah a duhnak tian ka lem lai i a dawhnak ka cun thihnak hin ka hruai lai ti kha a kan theih tuk a kan theih tuk cun kan ralrin lo i caan ṭha tlawmpal te kan pek sual si si khan cun a lak colh lai zei ruangah cu sualnak timi cu 27 24/7 in rian a ṭuan peng dinh timi nei lo dinh timi nei lo na le ka caan caan hna kan i din tawn khi aw ani cu dinh timi a nei lo cu zeitik caan ah khin dah a dai thlan lai zeitik caan ah khin dah ai thei ai thei amah le amah ai philh lai zeitik caan ah dah a cungah khin caan ṭha ka lak lai i ka duh ning in ka kalpi lai i ka hruai lai i zeitik caan ah dah amah hmang a chungkhar a Khrihfabu hi ka hrawh lai ti kha sual nih cun ai timh peng. Cun hika hmun ah a rami hna zong minung timi hi kan sining kan i dang cio. Kan i dang cio. Cuacun kan sining te tu tuzan caan zong ah hin van i fiang hna usih law zei bantuk caan ti ah khan dah taksa zong in siseh na thazaang a der caan ti khi si. Nikhat ni si kho men, ni hnih ni si kho men, ni thum ni, ni li ni, ni nga ni, ni ruk ni si lo maw? Cucun Sunday zong si kho men. A ni hmanh ah khan a zei caan te khi dah a cheu cu second shift ṭuanmi kan um kho men. Second shift ṭuanmi hna kan um si cia khan cun zan hna ah pahlei hnih hna kan lawi pakhat hna kan lawi le kan lawi le kha khan pahnih pathum hna kha kan it. Kha tuk lo caan hna kha kan thazaang taksa in kan der lio caan te si maw? Kanmah le kanmah hi zong ah hin zumtu pakhat dirhmun kan i theih a haumi cu zei bantuk caan ti ah khan dah ka, ka thazaang a der lio caan ti si zei bantuk caan ti khan dah tukforhnak hi a ṭhawn khun timi te kha kanmah le kanmah kan i theih hau cu. Na ṭhawn lio pi ah khan cun a ra thek lai lo. Nangmah le nangmah na der lio te hi lio caan hi cu hi ti ka van ti ah hin a mitthi la le oh ka sinah a ra ko lai ti lio caan ti kha a kan bawh ve cu. A zei khoika zei bantuk atu lio khin dah a thazaang der caan si. Abana bia keimah personal van chim si khin cun kei lente ai celh mi ka si caah hin zan lei pang paruk hrawng khin cun lente ka celh lo cun ka ri ka lungmit bantuk ka mitku bantuk khin ka um. Le kha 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 keimah bantuk in midang zong lente cel duhmi zong kha zan lei paruk hrawng ah khan cun kei tennis tuk ka huam, a cheu volleyball beng nan fuam lai, a cheu table tennis tuk nan fuam lai, a cheu bawlung chih fuammi kan um lai. Kham tuk caan ah khan innchungkhar a neimi kan si tikah khan te amah duh ning pakhat um awk a ṭha lo. Kal peng si sia khan cun nupi le fale zong kha takhan zong he i hlat khawh kha si tikah aw hi bantuk lu caan ah hin cun ka tukforhnak he a ngan lio caan si caah in kai kilven hau timi kha kan i kilven lo si sia khan cun kham bantuk lio caan hna khan kal na duh lai na na nupi hna nih maw na pasal nih maw an an san lai lo kha ti zei si i siknak kha chuak kho ko zei ruangah kham bantuk lio caan ah kha cun duhnak tei timi kha a har tuk cu kan tei kho cio lo cu aw a caan cu ing hna kha a puang tawn le chim duhmi cu kha bantuk tete kha zumtu nih cun kan i theih hau kha kha kan i theih lo si sia khan cun a herh lo zong ah khan nupi le he pasal le he i sik le hmai i chiat kha a fawi te mi khi si to cun zei bantuk caan lio te ah khin dah ka der lio caan te a si kha na der lio caan te kha a tak in na theih i kha na der lio caan te kha hi a thlacamnak in Pathian bia in a tak in na kilven hau Culo ahcun kha na dernak, na dernak te khan a donghnak ah khan cun na nupi le he na pasal le he na fa le he innchungkhar buainak siknak remlonak a chuak te ko lai. Kan der lio caan te kha a tak in kan theih hau. A bik in mino hna cu van chim si cia khan cun mino hna caah cun zan kha fole bang fole ba kha i kha si lo cu i khi si lo tikah zan pahnih pathum hna khin cun tukforhnak kha a a a a sang tuk cang ka ti lai cu tukforhnak tluk ding ah khan a thuk kho tuk cang. Le mino hna ca le bang ah khin cun zei si zan mino kan ti tikah khin atu high school kaimi si loin high school a dihmi khawle a kaimi pawl ca hna bang khin cun zan ah zi 12 te pawl bang hna khin cun a si khawh bang khin cun phone zong kha zoh ti lo ding kham tu phone hna kan zoh sual si si ah khan cun zoh lo le zoh lo dingmi zong kha zoh zong khi a fawi te mi khi a rak si. Cuacun sualnak timi cu a kum caan saupi rian a ṭuan cang caah hin zeitindah hi nu cungah hi pa cungah zeitindah rian ka ṭuan lai timi khi fiang tuk in a theih caah khan kanmah zong biatak tein kan ralrin peng ve hau. Kan ralrin lo kan ralrin lo i sual kha kan theih peng haumi cu sual nih hin nitin tein study a kan tuah peng ti kha thei peng usih. Study a kan tuah peng cu zeitik caan ah dah a der zeitik caan ah dah a ṭhawn zeitik caan ah dah a thintawi zeitik caan ah dah a inchiat ti kha study a kan tuah peng. Cuacun caan ṭha ma pe sual hna lai usih. Caan ṭha kan pek sual si si ah khan cun a lak colh lai i caan ṭha kan pekmi a lak a lak bak si si ah khan cun kannih zong fawi le zaang tein cu sualnak chungin kan chuak kho ti lai lo. Chuah kan duh len zongah kan chuak kho ti lai lo. Kha sualnak ah khan kan i chiah peng ko lai. Cun sualnak pakhat kan tuah tikah zeidah a si? Sual pakhat na tuah tikah pakhat nih a zulh lai. Pakhat nih a zulh peng lai. Cun sual timi cu zeitik hmanh ah amah lawng a kal lo ti kha kan theih peng hau. Sual pakhat na tuah ahcun pakhat tuah ding a ra lai, pakhat na tuah ahcun ai chap chin thluahmah lai. Cucaah cun tuan na ka chim bantuk khan sual pakhat chung i kan kan i paih hnu sual pakhat chung i kan luh hnu si khan cun a chuah kha har tuk cang. Chuah kan duh len zongah khan fully zang ten kan chuak kho ti lai lo. Caan saupi mah kha kan i chiah lai. Cuahcun caan saupi sual chung i chiah kan duh lo si si ahcun a hramthawk tein zei bantuk sual pakhat hmanh ah khan tluk lo ding in zei bantuk sual hmanh nih foih lo ding in nitin tein Pathian bia in kanmah kanmah kan i kil kan i kilven lengmang hau. Kan i kilven lengmang hau. Cun innchungkhar zong ah hin atu cio hin zeitluk in dah thlacamnak nan neih ka thei lo. Innchungkhar zong ah hin kan kanmah le kan inn le kan lo cio tete hi Jesuh Khrist thisen in kan tuam peng hau thlacamnak in khakha thlacamnak in khi kan kulh peng hau. Thlacamnak in khuachia rianṭuannak kha kan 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 kanmah le kan inn cio te ah a ṭhawnnak hnga lo thlacamnak in kan dirkamh peng hau. I zalo ah Satan a biami hna kan theih bantukin US ram ah cun official tein Satan zong a biami an um cu mu. Cun Satan Bible ca zong a um, Satan temple zong a um, official te bakin a biami pawl kha an um le kha bantuk i Satan nih a biami priest an timi tlangbawi pakhat kha ai thleng. Ai thleng le cu nih testimony pakhat a tuahmi cu kan rian cu Buddhist pawl le Muslim pawl le adang biaknak pawl kha va tukforh khi si lo ti. Kan rian cu Khrihfami pawl va hrawh le va tukforh kha si ko ti. Khrihfami inn Khrihfa inn timi inn kan kal tikah hin thla a cam le cam lomi inn ai dannak cu thla a cam lomi hna inn ah cun a luh fawi tuk ti. Thla a cammi hna inn ah cun iti van chim ah khin cun an inn khi mei nih khin kulh seh law mei nih khin kham seh law luh duh zongah khan luh khawh si lo ti. Anmah inn lawng hmanh si loin thla cammi hna inn ah cun anmah an inn pawng i ummi zum lotu pawl hna an inn tiang hmanh khi an thlacamnak nih khin a huhphenh hna ti si cu. Cun sualnak timi chungah hin kanmah zong kan i paihnak hnga lo sualnak nih a kan fuh tik zongah kan inn le kanmah le kan inn lo lo cio te ah a luh lo khawh lonak ca ding ah cun kan inn le kan lo cio zong kha thlacamnak le Pathian bia in kan tuam hau kan khuh hau. Cun thlacamnak in nan inn le nan lo cio zong kha ṭha tein nan kilven lo si si ah khan cun a foi a fiang komi cu fawi le zaang tein sual le a duh ning pawl a lut a chuak peng lai. A lut a chuak peng lai. Nan nan nupi le nan fa le cun nan pasal le hna zong him hna seh, nan inn le nan lo zong hi him hna seh, nan inn i nan a ummi inn pawng sak hna zong kha him hna seh ti nan duh si khan cun nan inn kha a tak in thlacamnak in karhlang u. Fawlizang tein sual nih an phak an, an phak hnawh kho hna lai lo. Pathian nih an kilven hna lai. Cu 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 amah Satan rian a ṭuanmi tlangbawipa pakhat nih ai thlen hnu ah testimony a tuahmi si. Thlacamnak kan zeitluk in dah a biapit. Cun adang adang i khuachia pawl hna nih hin khuachia pawl hna nih siseh cun sualnak zong nih siseh Satan zong nih siseh adang pawl cu ahohmanh a tukforh hna lai lo. Adang biaknak cu zeihmanh a tukforh hna lai amah ta lawng te an si. Hi Jesuh Khrist san hmangin tlanhmi hna pawl tu hi dawh kanmah pawl tu hi dawh tukforh dingah nitin tein zan ah it loin chun ah i din loin 24/7 bakin kan nunnak han hrawk ding rian a ṭuan peng ko cu. Cun sual pakhat te ah kan tluk sual i sual pakhat te ah rap kan i foih sual si sia khan cun fawi le zaang tein kan chuak kho ti lai lo ti hi kan nunnak a takin fiak hna usih law cun sual timi zeitik hmanh ah caan ṭha caan ṭha pe hna lo usih. Le a caan ah cun ka hmun ah US ram kan phak tikah aho paoh phone i tlaih cio si. Phone a tlaih cio si tik zong ah hin hika hmun ah a ṭhumi vialte hna zong cucun online ah kan zohmi hna zong a um zong kan um kho men kan um sual si si ahcun kan mak colh hau. Cucu zei ti si si ah khan cun phone zoh si. Phone zoh timi cu Lai holh in van chim si si ah khan cun Kawlram lei kan timi biaka ti kha si. Kha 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 ka phal chim ahcun US ram zong ah hin fak pin an buaipi mi si. Le business zong ah hin a ṭhang ṭha bak mi cu hi phone atu a sertu pawl hin si cu. Zeruang ti si khan cun mi nih an zoh an zoh tikah khan a suai hna a suai hna tikah khan free ngah ti lo free ngah ti lo tikah khan an cawk a man chin lengmang le a miak tampi a hmumi cu atu phone a sermi mu nu le pa i ṭi i khiti video a zeihmi pawl khan si cu aw mah hi vawlei cung ah a man cem bak si le kum khat ah ti ma si maw thla khat ah ti dak si khi video an zeihmi khi ting khat leng an chuah lengmang ti si cu abana bia atu zong ah kan i pong tete zong ah hin thei ko lai cu store tete hme tete hi an khar thluahmah hi aw zeirong an khar ti si khan a caw tu an um ti lo a caw tu an um ti lo tikah khan a miak an hmu ti lo le an khar ko cu le kha phone timi zong kha a sertu nih an ser a cawmi um hna la seh law an piu ko la cu natein minung mah kha minung nih an duhmi ka si minung nih an duhmi si tikah khan mah kha tam deuh an tuah mi nih an zoh deuh cucun a ṭha deuhmi an duh a ṭha deuhmi an tuah an tuah le atu cun a karh le kum khat ah ti ma si maw thla voi khat dak ah voi khat an chuahmi hi zoh dingmi ting khat lengmang an chuah ti si cu cuticun a karh chin lengmang le cu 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 pastor te zong interview an tuah tikah hin an struggle bikmi cu phone zoh si ko. Kanmah Laimi chung cun an ka thei lo nain kanmah Laimi chung cun hi bantuk pawl in kan vai tuah lo caah khan anmah Mirang pawl hi bantuk an tuah tikah khan zeizawn dah na struggle bik phone te bak kha si ko cu. Sihmanhsehlaw ka mun ah hin van in chimh hna ka duhmi cu phone kan zoh sual si si ahcun Satan he khuachia he ai hawikommi kan si ti kha rak thei ko. Hi bantuk a zohmi kan si sual si si ahcun direct bakin khuachia he Satan he aa hawikommi kan si ti kha rak thei ko. Kam khala chim kan cun sual vi te lakah fi a nung mi fi a nung bikmi pakhat si ve. Le ka fa hi a no tuk rih ee hi zoh ding ah ti ma va ti lai ci aw. Zeiruang ti si si ahcun phone kan fale phone kan pek hna phone kan pek hna zeidah a cang ti si si ah khan cun mah kha phone game hna na ka YouTube hna an zoh le mah kha advertisement kha an tuah lengmang ve cu an tuah lengmang tikah khan mah kha rawl pi hna an hnih sual si ah khan cu a cuang cu aw ta khan eh ka fa cu a no tuk rit ma va ti lai u ci tu chan ah cun phone a zohmi hna hi kum ngakchia lei in kum 11 in zoh an thok cang ti si kum 11 an thok cang cu Le ka fa ca ngakchia tur him tuk ma a zoh lai lo ci ma va ti lai u ci. A zoh lai lo tiah chim awk a ṭha lo. Amah nih cun timh ciammam ten a zoh lai lo na tein kha bantuk i cawngi ah a hmeh sual ruangah a zoh i a lem zong a lem khawhmi kha si. Hi zawn hi cu nulepa zong mino zong aho kan si zongah ralrin bak hau. Mah hi kan zoh sual si si ahcun Satan he khuachia he ai hawikommi kan si ti kha rak thei peng ko si. Cun Satan nih maw khuachia nih maw sualnak nih maw amah zumtu zong he siseh zumlotu zong he siseh hi phone zohnak rap ah hin minung tam tuk a foih hna. Cuacun pastor te lila zong hi bantuk hi rap i a foihmi hna cu kum hra kum 15 kum nga leng pipi khi an chuak kho lo. A donghnak cun zeidah an tuah? Anmah le anmah kha an celh ti lo i anmah Khrihfabu sinah khan hi nih hin a ka suai caah hin ti an ti i zalo pawl zong khi counselor pawl zong an ton hna. Anmah le anmah zong kha zalo counselor pawl nih takhan cawnpiak takhan an hau. Le hi rap ah nu le pa lila mino lila kan i foih sual si si ahcun fawi le sang ten kan chuak kho ti lai lo. Hi hi zumtu he zumlotu he Satan nih minung tam tuk a thluknak hna a hmannak a hmannak hna hriamnam pakhat si. Hi zawn nih hin cun aho paoh kan i ralrin cio ding kha a biapi, a biapi taktak. Le tuzan i ka van chim dingmi hi ka salai pawl hi a tam ngai rih le ka chim duhnak tete kha tu kha ka van chim lai. Cun sualnak nih cun sualnak nih cun hi a kan tlanhtu pa Jesuh Khrih a thinlung a fahter. Cun sual kan sual kan tuah paoh si khan cun a hmasa bik i kan sualmi cu ka hmasa bik i kan sualmi cu Pathian a si timi kha kan nunnak ah thei peng ko hna usih. Cucun sual kan tuah tikah hin a hmasa bik i kan cung i a ngaihchiami cu Pathian a si ti kha kan nunnak ah hin thei peng hna usih law. Cucun sual na tuah si si ah khan cun nitin te na nunnak kha an hrawh peng lai. Sual na tuah si si ahcun na chungkhar zong kha a hrawh peng lai. Sual na tuah si si ah khan cun na ngandamnak zong kha an hrawh lai i sual na tuah si si ah khan cun na phaisa na tawlrel ning zong kha a tlamtling lai lo. Cun sual na tuah si si ah khan cun nangmah na sual ruangah na fale siang kai nak zong siseh cun nangmah zong kha singakchia na si si ah khan cun na zong kha a tlamtling lai lo. Sual na tuah si si ah khan cun na thinlung zong kha a vaivuan cang lai. Kan pala chim ah khan cun sual na tuah si si ah khan cun zeizong vialte kha ningtalak loin a kal dih lai. A rawk dih lai tinak khi si ko. Zuruangah sualnak nih a timh pengmi cu ṭhatnak si lo zeitik hmanh ah rawhnak lawng te kha si peng. Cucu thei ko na bupi in zei ruangah hme timh ciammam tein sualnak hi kan kan tuah lengmang tawn. Cucu nitin te kan nunnak ah Pathian bia in kan i chiah peng hau, nitin te kan nunnak ah thlacamnak in kan i chiah peng hau. Aka hi ka hmun a ṭhumi zong van i hal hna ning law tuni bak ah hin amah bak nih ka caah tukforhnak ah ka tluk lonak ca dingah amah bak nih hin thla a ka campiak ko tiah a ta khomi kan um la ma? Kan um hna ma? Caan ahcun kanmah kanmah ca lawng thla kan cam khi a rak biapi tuk ve na tein kan hnu lei ah thlacamnak in an rak kan dirkamhtu zumtu kan hawi pawl an rak biapi tuk ve cu. Cucun mah le ministry cio te zong in nubu nih nubu cucun pa bu nih pa bu mah le cawlcanghnak tete ah khan prayer partner tete zong kha i tuah i tukforhnak chungah kan tluk sualnak hnga lo kan hnu lei kam in thla an rak kan campiaktu zumtu hawi zong kha an rak biapi tuk ve cu. Zeiruangah kan tukforhnak hi a ngan tuk kan tukforhnak hi atu na ka chim bantuk khan zeitik hmanh ah ai din bal lo. Ani tin ten a rat peng ca hin kanmah ca zong ah heh tiah thla kan cam hau i cu ve bantukin kan hnu lei kam in thlacamnak in a kan dirkamhtu zumtu hawi zong kha an rak biapi tuk ve. Sualnak ah kan tluk sual si si ah khan cun fawle zaang tein kan chuak kho ti lai lo. Cun sualnak sualnak hi zeitik hmanh ah amah te lawng khual a tlawng lai lo. Sualnak kan tuah tikah cun a hnu zun dingmi theipar zun dingmi a um peng ti kha thei peng lo si cun sualnak timi nih hin zeitik hmanh ah hin innchungkhar hi kan bala chiam ah khin cun sualnak nih a zortermi thil pakhat hmanh a um lo. Sualnak cu hi dissolving ti si i cu dissolving cu kawl holh cun a yipio ti si. Sualnak nih hin innchungkhar hi zei ka ti lai a yipio timi cu la holh in chim ka van thiam lo i sualnak nih cun innchungkhar a kan hrawh lai. Cucun sualnak nih cun nu le va karlak i pehtlaihnak zong kha a kan hrawh lai i cucun sualnak nih cun pakhat le pakhat hawikom zong kan i pehtlaihnak zong kha a kan hrawh lai. Sualnak nih cun kan rian zong kha a kan hrawh lai i sualnak nih cun zei si kan bank account tiang zong kha a zorter dih lai. Sualnak nih a ngantermi cu piahtana lawng si. Sualnak nih zei si piahtana kan timi buaibainak mu problem lawnglawng hi a zorter lai lo. A dang vialte cu a zorter dih lai. Innchungkhar zong a zorter lai. Nuva pehtlaihnak zong a zorter lai. Kan bank account zong a zorter lai. Rian zong a zorter lai. Sualnak nih a ngantermi cu buaibainak lawng si. Innchungkhar zong khi innchungkhar cio zong khi van zoh cio hna hmanh si. Kan i dawt ruangah zeitik hmanh ah buaibainak kha a ngan lo cu aw. Sualnak ruangah dawh innchungkhar buaibainak cu a ngan ko cu. Sualnak ruangah dawh innchungkhar buaibainak cu a ṭhan chinchin ko cu. Cucu kan theih ko na bupi in dawh sualnak cu kan pah chih lengmang cu aw. Zeitik hmanh ah dawtnak ruangah hin ahohmanh pakhat le pakhat kan i si lai lo. I hmuhthiamnak ruang, i ngaihthiamnak ruangah, zaangfahnak ruangah ahohmanh kan i si lai lo. Zeirong dah kan i sik sualnak ruang a si peng ko. Cun dawkam Jesuh Khrih nih a timi cu va kal law a sual belte va sual ti hlah ti. Hi nangmah le keimah zong a kan chimhmi ka si. Cun nitin te kan nunnak ah tuni han zeitindah Pathian a lung ka ton lai, tuni han zeitindah Pathian mithmai ṭha ka pek khawh lai ti kha nitin tein kan i timh peng dingmi kha si. Pathian zeitindah a lung ka ton lai ti kha nitin tein i tim peng law nikhat hnu nikhat in sual he naa hlat chin lengmang ve ko lai. Le minute 5 tan cha khin cun kan nunnak ah hin zeitluk man in Solomon bantukin fimnak zong va nei usih, David bantukin thangṭhat nun zong va nei man si law, Abraham bantukin zumhnak zong va nei usih, Joshua bantukin ral zong hi va tei usih law, Joseph bantukin kan nui kan nunnak ah chikan kan neih lo ahcun Samson bantukin kan rawk kan rawk ṭhiamṭhiam lai. A fim mi an tampi. Pathian thangṭhat lio ah amen hallelujah tiah kut a thlir mi an tampi. A zumhnak a ṭhawng bak tiah kan ti mi an tampi. Raltuknak zong a teimi an tampi na te in nitin te an nunnak ah si kan an lo caah zei si sualnak ruangah Samson bantukin an tlu peng ko cu. Delilah caah cun Samson caah Delilah kha zei mi zei si? Samson caah Delilah cu Samson a chanbaunak, a thazaang a dernak a langhtertu agent pakhat si cu. Delilah nih Samson cung i ai timhmi cu zeitindah Samson a chanbaunak hi ka langhter khawh lai i cu ka langhternak hmang cun zeitindah Samson hi a nunnak kan lak lai i zeitindah Samson hi kan thah lai ti kha Delilah nih Samson cung ai timhmi khi si. Cuacun zei si Delilah nih khan Samson kha duh bantuk ten ai umter. A duhnak he tiah a phunphun in a langhter a langhter len natein Delilah nih Samson cung i ai timhmi khi cu Samson thih kha si ko. Cu ve bantuk in sualnak nih na cung i ai timhmi cu zeitik paoh thihnak kha si peng. Rawhnak kha si peng. Cuacun e duh a nung tuk e tiah ma va ti lai ci. Nikhat ni hnih ni thum hrawng cu duh a nung lai na te hin caan sau deuh ah khan cun zei si Samson bantukin mit khoih kan tong ve sual lai. Kha kha nitin te kan nunnak kha a tak in kan ralrin dingmi kha si. Cuacun nitin tein Pathian lei ah kar kan hlan peng hau. Sualnak nih Khrih cu vailamtah ah a phakter i sualnak nih hin minung kan thlarau hi a hrawh i sualnak nih vancung kutka a khar i sualnak nih hell kutka a on i a hrampi kha a fehter i cu sualnak cu sualnak lawnglawng hi Pathian nih a fih in a fuatmi si i cuacun nitin te nunnak ah hin zeihmanh ṭih hlah, sualnak hi ṭih bik. Cun zeihmanh hi thukpi in thukpi in theih i tim hlah. Theih ai timi tu cu zeitindah nitin tein Pathian lungton ka lung lun a lung ka ton khawh lai timi tu kha thukpi in theih i tim peng. Cucu zumtu hna kan nunnak kha a biapi bikmi si ko. Zeidah kan ṭih bik lai? Sual kan ṭih bik lai. Zeidah thukpi in theih kan i tim peng lai? Pathian lungton kha theih kan Pathian lungton ding kha thukpi in theih kan i tim peng lai. Cucu nitin te kan nunnak ah kan i timh bikmi cu zei si? Sual sual ding kha kan i tim ti lai lo. Tuni thawk in thaizing thawk in hi vawlei na nun chung vialte nitin tein Pathian lungton kha i tim peng law Pathian lungton na tim chung paoh cu nikhat nu nikhat in sualnak he nai hlat chin lengmang lai. Sualnak zong kha na philh chin lengmang ko lai. Sihmanhsehlaw tu ni ah hin zeitindah zeitindah ka taksa duhnak hi ka tlinter lai, zeitindah ka taksa di ka taksa hi a di riamter lai tiah nai tim si si ah khan cun cucu a fiang komi cu sualnak lei ah khan nangmah le nangmah nai paih chin lengmang tinak khi si. Nitin te Pathian lungton kha i tim peng. Kha bu hmanh ah khan minung kan si caah a caan ahcun sualnak cu zong a caan ahcun kan tlu ko lai. Sihmanhsehlaw nitin te Pathian lungton nai tim peng si si ahcun nikhat hnu nikhat in sualnak hi na fih chin lengmang ve lai. Cuacun sualnak timi cu atu hin zei bantuk sualnak sung dah na chiat ka thei lo, sihmanhsehlaw cu sualnak cu kaltak taktak na duh si si ah khan cun Jesuh Khrih a thlum alnak kha te i tim chin lengmang law Jesuh Khrih a thlum alnak, a khamhnak, a ṭhatnak hna kha nitin te na nunnak ah na teh chin lengmang tikah khan zei si na tlaihchanmi sualnak kha a fih in na fih lai. Hi ka mun a rami vialte hna van in theihter hna ka duhmi cu sual timi hi atu ah hin zei bantuk sualnak sung dah nai chia ka thei lo, nai paih ka thei lo, sihmanhsehlaw atu ah na tlaihchan cuahmah mi sualnak kha na fih hlan lo chung paoh cu zeitik hmanh ah Jesuh Khrih sinah hin na lungtak na kal kho lai lo. Na lungthin taktak in na tlaihchan cuahmah mi sualnak hi a fih bakin na fih i a mui zoh zong na fuam ti lo hnu lawngah khin Jesuh Khrih sinah na lungtak in Jesuh Khrih kha na fuh khawh lai. Culo paoh cu sual kan kaltak kho lai lo. Kha chung paoh cu nikhat na kaltak lai, nihnih na kaltak lai, an i thumnak ah a let na fuh ṭhiamṭhiam lai. Kha kan lakah khan tikhin khi philik tang vilam tikhin ai vel lengmang mi kha kan si. Cun sualnak ah hin Kanmah le kan sining tein kan i ciah tuk ca hin daw kanmah pumpak nunnak zongah aw ṭhangphawh kan hau hi hlipthlau kan hau revival kan hau ti zong kha kan theih khawh ti lo sualnak nih hin daw thlarau lei kar kan hlannak ding kan mit a kan cawtter cu hmuh dingmi zong ya tu tiang kan hmuh khawh lo theih dingmi zong tu tiang kan kan theih khawh lo tei dingmi zong ya tu tiang kan tei khawh lo atu ahcun midang zong kha nun in a cawmtu ding midang ca zong ah zohchun awk a tlak dingmi midang zong a hruai kho dingmi ka sana tein zei ruangah dah kan dir rak te khan kan dir peng sualnak sin dawh hmailei ah fong kho lo ding in kan hnu lei in dawh sualnak nih a tomtom in a kan ṭem le hmailei kan kal lai kan tiah kar khat kan kar ah kar kar hnih no kan soh cu hmailei kan kal dawh kan tiah dawh hnulei kan kir dawh cu Cun tu tu chun tu zan caan ah hin zei bantuk sualnak hin dah na vai chia zei bantuk sualnak khi dah na tlaihchan i zei bantuk sualnak khi dah atu a thli te na cawm cuahmah zei bantuk sualnak khi dah mi nih e an ti ah khan a thli tein a poi lo cu tiah na ti kan ti tawn. Cucaah cun pumpak thla kan camnak zong ah hin atu i ka tlaihchan cuahmah mi atu i ka tei khawh lomi sualnak zong hi ka tei khawh nakhnga ka tei khawh nakhnga ti tiang hmanh si loin atu i hi sual hi a ka tlaitu sal bantuk a ka tlaitu sual hi ka tei khawh nakhnga le ka tei tikah hin hi sual hi a fih in ka fih i ti kha kanmah pumpak ca zongah tak tein thla kan i campiak hau. Ka chim bantuk ka si sual na fih hna lo chung paoh cu kha sualnak ah khan nitin tein na tlu peng lai. Tu ni ah khan na tei lai na tein thaizing ah sual nih an tei ṭhan lai, kip tuah na tei lai, a kip chin ah khan sual nih an tei ṭhan lai, tei nangmah nih na tei chel sual nih an tel te khin nan i pai nan i pai nan i pai peng lai. Cuti te cun donghnak ah cun thlamual kan lut te ko lai. Zeitik hmanh ah kan nunnak hmang an Pathian nih sunparnak a co lai lo. Cun tu tu tuzan caan ah zei bantuk sualnak ah dah kan i ciah cio? Zei bantuk sualnak ah khin dah zei bantuk sualnak nih dah sal in a kan tlaih cio? Zei bantuk sualnak ah khin dah Jesuh Khrih lei ah thinlung takin kal kho lo ding in kan hnu lei in fek ṭhup in a kan tlaih cio? Kanmah tin kan i theih dih. Cu chungin a tak in kan luat khawhnak ca dingah hin patak te zong thla kan cam hau i cucun kan u kan nau hna kan nupi le kan pasal le kan fale hna zong nih a tak tein thla a kan campiak hau. Khalo chung paoh kha cu hi sualnak chungah hin te hin kan i zi peng lai, kan i zi peng lai. Cucu Pathian nih a kan duhpiakmi si lo, cucu Satan nih a kan duhpiakmi kha si. Cun hi Jesuh Khrih nih hika hmun ah hlawhhlang nu zong va kal law a sual biate va sual ti hlah tiah a timi hi nangmah le keimah zong chimhmi kan si tikah hin Jesuh Khrih nih a chimmi hi nitin te kan nunnak ah a takin thei in timh ciammam tein sual ai timmi si loin nitin tein Pathian lungton ai timmi kan si dingmi hi kan nunnak ah a biapi taktakmi kha si. Cu nun cu a takin kar kan hlan khawhnak ca dingah Bawipa nih kan zapi te thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan i lawm tuk. Siazing kan zapi kan dir lai i thangṭhat thlanak hla kan sa lai. Thluachuah peknak kan caan kan dihter lai. Thluachuah kan petu Pathian a Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang rai thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, online in live in a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun caam cin ko seh. Amen. Amen. Amen.